Jokowi tetap 80%, 75%. Ini memberi signal ataupun masyarakat telah memberi signal awal kepada pemimpin Indonesia bahawanya leadership is very important untuk Indonesia maju ke depan. Welcome back. Hari ini kita buat reaction video seperti biasa. Pada kawan-kawan yang subscribe dan yang support kita via channel, like, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Prabowo Gibran menang. Malaysia heran. So, agama tidak mendominasi dalam pemilu 2024. Di Indonesia fokus pemilih lebih pada program dan kebijakan, sementara di Malaysia sentimen agama masih mempengaruhi pilihan pemilih. Yes. Hal ini menunjukkan perbedaan dalam dinamika politik kedua negara. Itulah perbedaannya. Indonesia itu kan dia republik, Malaysia itu sultan berkuasa, jadi memang jauh beda dia. Indonesia dia ini memang rakyat yang macam rakyat kontrol pemimpin dia. Jadi kita tengok video ini di channel The Wanderer. Link saya simpan di description. Banyak lagi yang menarik-menarik cerita dalam channel dia. Untuk tidak membuang masa, kita tengok video ini. Let's go. Pembahasan mengenai pemilu di Indonesia tidak hanya terjadi di media besar Malaysia, tetapi juga di media kecil seperti Selangor TV. Di situ mereka mengamati bahwa dalam debat pemilu Indonesia kali ini fokus lebih pada program-program daripada isu-isu agama atau perpecahan seperti di Malaysia. Tetapi apa yang berbeza dengan Malaysia dan juga di Indonesia yang saya rasa kita perlu pelajari ialah kita tidak mengamalkan budaya politik lama, maksudnya bermainkan dengan sentimen kaum, bangsa, agama dan sebagainya. Kerana macam yang saudara Fakhruddin sebut dalam jawapan awal beliau kepada soalan kepada moderator tadi, ialah apabila generasi muda ni dah mula membahaskan soal dasar. Gibran faham pasal hilirisasi, Prof Mahfud tidak faham soal nikah dan sebagainya. Jadi dia orang dah membahaskan perkara itu. Jadi inilah sebenarnya cabaran besar dalam konteks kelompok muda pada hari ini, ialah membawa politik idea. Maksudnya kita bertekak, kita bergasak, tetapi jangan kita kesampingkan perihal idea dan membahaskan apa yang parti yang kita sokong nak bawa ke depan. Ketimbang kita membincangkan parti ini membawa bangsanya apa ataupun agamanya apa, kita kena tinggalkan. Dan menariknya, walaupun Anies ini dilabelkan dengan politik identitas usai kemenangan beliau di dalam pilihan raya gubernur pada 2017, itu tidak melekat pada beliau dalam pilihan raya pemilu kali ini. Maksudnya orang membahaskan soal dia nak berbanding hanya membangunkan IKN, dia nak membangunkan 40 kota di Indonesia yang sama macam IKN. Orang membahaskan soal itu. Nak membangunkan 20 stadium yang sama macam JIS di kota-kota di Indonesia. Maka orang tidak bercakap lagi soal dia disokong oleh kelompok-kelompok far right tertentu di Indonesia. Tidak. Benda tu terus hilang. Kerana perbahasan dah perihal idea dan bercakap soal politik pembangunan dan politik dasar. Itu yang saya nampak wajar kita ambil teladan daripada negara jiran kita. Terima kasih. Bagaimana? Menarik bila Cik Dayat tekankan tentang AI. Sebenarnya ada satu part lagi di mana tiga pasukan kemenangan yang saya jumpa di Jakarta pada hari itu menggunakan ChatGPT. Ini satu perkara yang menarik kerana anak muda lebih mendekati Google daripada ibu bapa untuk cari jawapan. So pasukan kempen kali ini menggunakan teknologi AI dan sebagainya, sebenarnya dibangunkan oleh kerajaan, oleh pemerintah Pak Jokowi dan sebagainya. Tetapi bagaimana ChatGPT itu boleh mempengaruhi, memberi persoalan, memberi jawapan kepada anak muda, itu adalah satu perkara yang menarik. Kerana perkara itu paling dekat untuk mempengaruhi anak muda selain pada ibu bapa dan rakan-rakan. Jadi saya rasa itu adalah satu inovasi pendekatan politik yang saya rasa akan berlaku di Malaysia tidak lama lagi menjelang beberapa pilihan raya akan datang. Kita kena faham juga kalau politik ini mesti mau target itu anak-anak muda. Mau kasih paham dia. Saya ini mau memimpin negara ini, saya punya planning begini. Yes. Dia mesti mau kasih sampai apa dia punya planning dalam negara ini di masa akan datang kalau dia menang. Jadi mesti mau kasih paham sama anak-anak muda, sebab dalam keluarga itu ada anak-anak. Kadang-kadang ada yang ramai lagi sampai 7-8 orang. Jadi kalau kau target anak-anak dia, kita mendekati dulu ibu bapak dia, lepas itu dalam keluarga itu kasih paham. Jadi kalau ibu bapak dia sudah paham,
Jadi ibu bapa itu boleh kasih jalan sama anak-anak. Nah, kamu undi sih begini sebab dia punya planning begini. Lepas tu budak tu sudah paham, nanti dia kasih tahu kawan-kawan dia lagi. Jadi kebaikan dia mendekati ibu bapa, jadi lebih banyak pengundi yang dia dapat tarik di situ. Dan seperti mana yang saya lihat apa yang berlaku pada hari ini, struktur yang diletakkan oleh Pak Jokowi itu di Indonesia itu adalah cukup secara signifikan. Kerana apa yang dilihat oleh Jokowi yang orang ramai tak nampak, mungkin tak nampak di sini, adalah bagaimana Jokowi meletakkan pembangunan itu di luar Jakarta. Dah tak ada Jakarta Center, sentris Jakarta itu dah tidak ada. Kebanyakan bansos atau bantuan sosial, infrastruktur dari segi jalan raya, pembangunan, even infrastruktur dari segi pengangkutan awam berlaku di Sulawesi, di Papua, di Kalimantan dan sebagainya. Itu membuka mata kepada menyentuh hati masyarakat Indonesia, dibutuhkan semua wilayah provinsi dan kepulauan-kepulauan kecil itu sekalipun memerlukan pembangunan. Dan ini disentuh oleh pemerintahan Pak Jokowi sepanjang dua penggal, khususnya pada penggal kedua. Dan ini saya rasa menarik untuk ditelusuri oleh pemimpin di Malaysia, di mana apabila kita melakukan sebuah dasar itu, yang penting sekali adalah untuk memastikan rakyat itu dekat, memahami apa yang ingin disampaikan oleh pemerintah ataupun kerajaan tentang dasar-dasar yang telah mereka buat. Tidak semestinya, kadang-kadang dasar itu hanyalah simple, macam Jokowi memberi bantuan bansos atau bantuan seperti makanan. Dan kalau kita lihat ketika tiga calon presiden, Anies menceritakan tentang pendidikan gratis, Prabowo menceritakan tentang makanan gratis untuk, dan Ganjar pula menceritakan tentang internet gratis. Semuanya berkenaan dengan rakyat, yang menyentuh jiwa, menyentuh keperluan ekonomi rakyat seharian. Itu saya rasa paling penting untuk pemimpin di Malaysia boleh mengambil iktibar bagaimana kita ingin melihat ataupun memastikan masyarakat itu memahami dasar yang telah dibuat oleh pemerintah. Pada masa yang sama, ia merapatkan lagi. Kalau Pemilu Indonesia berhasil keluar dari masalah sentimen agama karena lebih fokus pada pemilihan pemimpinnya. Sedangkan di Malaysia, pemilu berfokus pada pemilihan partai politik dan anggota parlemen, bukan Perdana Menteri. Sehingga sentimen agama dan etnis lebih sulit dihindari. Jadi pengaruh Jokowi dalam pemilu ini begitu tinggi. Dan semua parti politik kalau kita lihat, even calon-calon presiden ini tidak menafikan pembangunan ataupun apa yang dibawa Jokowi itu adalah tepat untuk Indonesia. Cuma dari segi perbezaan, dari segi konsep, falsafahnya, mungkin dari segi pendekatannya bagaimana, dan itu saja yang saya rasa pemilu kali ini menunjukkan bahawa Indonesia sekarang ini tengah bukan gopoh tapi tengah gairah untuk ke depan. Hampir 70% mengatakan ekonomi mereka mungkin stagnan, tidak berubah dan sebagainya, tetapi populariti Jokowi tetap 80%, 75%. Ini memberi signal ataupun masyarakat telah memberi signal awal kepada pemimpin Indonesia bahawanya leadership is very important untuk Indonesia maju ke depan. Tidak ada kompromi untuk seorang leadership itu lemah. Perlu meneruskan leadership itu dengan pelan-pelan perancangan yang lebih baik untuk masa akan datang. Dan kalau kita menyentuh Gen Z ataupun millennial, adalah satu fenomena di Indonesia di mana kalau kita lihat sendiri bagaimana saudara Hidayat katakan tadi, Prabowo telah menukar beberapa taktik dan sebagainya. Undi begini kan lagi bagus manual tu, yang main kira manual, pakai kertas, daripada yang sistem 2-3 kali sudah pilihan raya di Manila itu. Dia punya sistem pakai smart PCOS. Jadi yang smart PCOS ni dia pakai SIM card. Jadi kita undi, kita datang sana bukan pakai kertas, kita tekan apa itu komputer itu, touchscreen itu, tekan undi siapa-siapa gitu. Tapi itu bikin takut. Sampai sekarang pun mungkin tiada berlaku lah macam penipuan kan. Tapi sampai sekarang pun banyak netizen macam saya lah. Saya tidak puas hati sebab saya macam rasa tertipu. Banda itu pakai chip, pakai macam SIM card. Jadi itu boleh kena hack. Jadi bukan saya cakap sampai kami punya presiden sekarang itu menipu, tapi saya bilang itu macam tidak bikin puas hati rakyat. So, ini yang bagus di Indonesia, bagus begini, yang masih pakai kertas begini. Rakyat sehingga kan ada fenomena gemoy dan sebagainya, itu datang daripada
popularitinya daripada rakyat itu sendiri. So kita lihat terdapat kesinambungan di antara kehendak di masyarakat yang ada di lapangan dengan kepimpinan yang berada di atas, apa yang aspirasi yang mereka ingin lihat untuk calon-calonnya. Kalau kita katakan Prabowo saja pun juga tidak semestinya, tapi kalau kita lihat Anies, satu benda yang saya rasa agak unik kerana pada awal kempen calon presiden, dan dia juga adalah Anies adalah antara orang yang terawal mencalonkan diri sebagai calon presiden. Kalau kita lihat Anies pada ketika itu di tangga ketiga. Tetapi selepas perdebatan, selepas kempen selama 75 hari ini, kita dapat melihat bagaimana pasukan kemenangan Anies boleh mengatasi Ganjar dengan Mahfud di tangga kedua. Dan ini kalau kita lihat satu dinamik politik Indonesia di mana apa-apa sekalipun boleh berubah dalam beberapa fasa dan sebagainya. Dan ini saya rasa satu pendekatan yang boleh kita pelajari di Indonesia, kalau kita boleh amati bagaimana dinamik politik itu berubah dengan budaya dan apa orang kata contestation politik yang saya rasa agak sihat berbanding kita menyanggah antara satu sama lain, tetapi idealisme yang dibawa ke hadapan kepada rakyat itu memberi mereka kelebihan untuk dipilih sebagai calon presiden itu sendiri. Kepada will this be another era pasca Jokowi yang akan dilalui oleh Indonesia? Sebab itu dalam politik Indonesia kali ini sebenarnya dia ada satu istilah yang menjadi perdebatan di kalangan kelompok-kelompok nasionalis, iaitu istilah yang dikenalkan oleh Parti Solidaritas Indonesia yang kebetulan sekarang ni ketua umumnya adalah anak bongsu Jokowi, iaitu Kaisang Pangarep, iaitu Jokowism. Maksudnya inilah satu bentuk budaya pembangunan, pola pembangunan negara Republik Indonesia yang baru berteraskan bagaimana Jokowi. Sebab itu kalau kita melihat tadi apa yang disampaikan oleh Saudara Fakhru Razi tadi dan ulasan daripada kedua moderator pun, sebenarnya it's all about continuity. Akhirnya this is real politik. Kalau kita melihat Indonesia dikejutkan dengan keluarnya video dirty votes dalam tempoh 72 jam sebelum hari pengundi, dengan mengambil kira, saya ingat beberapa view daripada berapa ni, cecah 10 juta daripada beberapa platform. Kalau kita ingatkan memang akan ada setback dengan berbondong-bondong orang ke TPS pagi tadi kan. Tetapi ternyata kempen itu berbeza. Hasilnya itu menunjukkan Prabowo boleh cecah. Sedangkan kalau ikutkan survey adalah dapatan awal, mereka menjangkakan Prabowo akan lead dalam 52 ke 50%. Tetapi hampir semua kaji selidik quick poll yang dibuat pada hari ini menampakkan, termasuk kedai kopi sebentar tadi, 58%. Maksudnya ada hike yang agak drastik sebenarnya. Jadi akhirnya kita tidak boleh menerima, kita tidak boleh menolak hakikat bahawa di peringkat akar rumput ataupun akar umbi mereka menerima pendekatan yang sifatnya populis, yang memang itulah yang digagaskan oleh Jokowi. Sebab Jokowi ni tahun 2014 kempen dia Jokowi adalah kita. Sebab dia nak bezakan diri dia dengan bekas-bekas jeneral, bekas-bekas anak-anak tokoh Megawati Soekarno Putri dan sebagainya. Dia datangkan Jokowi adalah kita, dan continuity itu berjaya dibawa ironinya oleh orang yang bernama Prabowo yang satu ketika melawan dia. Kerana sebab itu tadi bila dia bawa sentimen gemoy dan sebagainya, malah Gibran pun ada nickname Samsul kan, maksudnya nak menampakkan dia tu kampungan supaya dia tu dilihat merakyat di bawah tu. Maka benda tu ada kesinambungan. Tapi memang nampak perbedaannya betul-betul jauh di Malaysia sama Indonesia. Kalau pasal pilihan raya ini, saya suka cara-cara Indonesia ini. Sebab macam kita rasa kita punya, kalau macam kita ini netizen kan, kita rasa kita punya power. Kita rasa kita punya kegunaan. Kita ada power begitu. Kita berhak kepada mereka. Memang begitulah sistem negara lain memang berbeda. Mungkin ambil sedikit contoh-contoh daripada Indonesia. Saya sampai sini dulu video ini, dan kita jumpa lagi till our next video reaction. Peace.